Acá estamos navegando con Fabricio. ¿Cómo va eso? ¿Bien? Está medio callado. Estamos alcanzando a Claudio. Estamos alcanzando, Claudio. Parece que lo vamos a chocar. Vamos a pasarlo por acá si lo desventamos. A ver, a ver. A ver si lo podemos desventar. A ver qué pasa. Los flotadores van joya. Van joya los flotadores, Claudio. Mira qué maravilla. Acá con mi tripulación exclusiva. Me parece que le da sueñito a Fabricio el tema de navegar. Mira, lo pasamos. Vamos, Fabri, que lo pasamos, Fabri. Lo pasamos y le sacamos el viento. Lo pasamos. Tiene la vela muy casada ese calla, por eso no camina tanto. Va de través y tiene las velas muy casadas. Tenés que filar. Ahí va mejor, ahí. Bien ahí, bien. Muy bien. Contame, Fabri. ¿Qué te parece navegar en kayak? ¿Te gusta? Más o menos. ¿Bien? Está disfrutando. Mira, ahí viene Claudio. Parece que nos va a sacar el viento a nosotros ahora. Nos va a sacar el viento a nosotros. Mirá vos cómo está inflado ese foque, Dios mío. Un misil. Ahora se siente que nos está desventando. Espectacular, va espectacular. Muy lindo. Acá con Fabricio. Una tripulación de lujo tenemos hoy. Acá viene Fabri. No sé si se viene durmiendo, me parece. Porque por lo general Francesca se dormía cuando navegaba. Calma la fiera la navegación, aparentemente. Acá pegamos la vuelta con la tripulación de lujo. Me parece que se está durmiendo. Se relaja demasiado, Fabri. Van joyita los flotadores, joyita van. Una maravilla. Y por allá atrás viene Claudio. Muy bien. Semidormida. Ahora vamos a cambiar de tripulación. Vamos a venir Francesca. Acá viene el navegante dormido. Parece que el agua relaja mucho, no sé qué pasa. Ya quiere salir. ¿Vas bien, Fabri? A ver, el pulgar para arriba, a ver. Pulgar para arriba. Parece que no hay pulgar para arriba. Bueno, acá estamos con la nueva tripulación. ¿Cómo va la navegación, Francesca? Bien. Muy bien, muy bien. Vamos de través, tranqui. Acá con unos 15 kilómetros de viento, no sé, más o menos. Navegando no sé a cuántos nudos. 3 nudos, ponele.